Yawng hpe kabu gara kalang mi bai hkap tau la hku rai sai. Dai na gaw anhte Hebre daw kaba 4 hpe matut na hkaja sa wa na re, lai wa sai pat hta anhte ndai anhte buga kaw ginwang na lamang nga mat ai majaw, sharin ai lam hpe jahkring da i, ndai bat matut na anhte daw kaba 4 hpe sharin hkam la sa wa ga. Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika malawm ni hpe anhte galoi mung bai tsun bai tsun rai na anhte sharin la nga ga ai. Hebre laika ting a mungga madung gaw, Yesu Hkristu gaw gade dam reng grau ai wa re i, myihtoi ni, lamu kasa ni, i, Mawshe hkinjawng kaning re ai i, ga shaka dingsa hta Karai Kasang a tak kasa ni yawng hta reng grau dik ai wa re, dai majaw Yesu Hkristu hta myit du myit dik ai lam lu la nna, tinang yin la da makam masham hta galoi mung kaning re ai aten hta mung maju jung nga na, ndai gaw mungga madung re ngu nna, anhte kalang bai shadum mayu ai. Dai na matut na anhte jawm hkaja sa wa na, daw kaba 4 hta mung, ndai lam hpe anhte mu lu ai. Grau nna gaw Mawshe hta reng grau ai ngu lam hpe daw kaba 3 hta e tsawmra mi akri akrai tsun sai. Daw kaba 4 du wa shaloi gaw, Mawshe hte Israela ni a mahkrum madup kaw na, anhte Hkristan ni matut na dum hprang ra lam ni hpe bai jat na i, n-gun jaw ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw daw kaba 4 kaw mung, daw kaba 3 kaw rawng ai lam ni hte kachyi mi matut rai na, anhte hkaja sa wa na re. Ndai daw kaba 4 hpe loi mi hpyan dat yu shaloi gaw, daw mali hku na mu lu ai. Ndai shawng na daw i, daw kaba 4 daw chyi 1 kaw na 5 hpe yu dat ai shaloi gaw, dai gaw myit tsang na lam i, hpa baw ni hpe myit tsang ra ai ngu hpe mu lu ai. 2 ngu na daw hta, daw kaji 6 kaw na 10 du hkra gaw, kamsham ai ni a ban sa ai lam hte seng ai hpe sang lang dan ai hpe mu lu ai. Daw 3 ngu na daw kaji 11 kaw na 13 hta gaw, shakut na lam, kamsham ai ni hku na hpa baw shakut ra ai ngu hpe mu lu ai. Jahtum na daw, daw kaji 14 kaw na 16 hta gaw, maju jung na lam ngu ai ndai mali hpe mu lu ai. I dai majaw, daw kaba 4 hpe yu dat ai shaloi gaw, ndai shi a ga baw kaji mali hku na garan ginhka lu ai lam hpe, malawm a lam hpe, shawng nan jahpra dan yu hku rai sai. I ndai daw ga baw kaji mali hpe langai hpang langai anhte jawm sang lang rai na, n-gun la sa wa na re. Dang gaw shawng na daw myit tsang na lam, hpa baw ni myit tsang ra ta, kamsham ai ni hku na, hpa baw ni myit tsang ra ta ngu hpe, daw kaji 1 kaw na 5 hpe hti rai na, sang lang ai hku di ga i, anhte Chyum laika lawm ai ni, Chyum laika mai yu ai, n lawm ai ni mung ndai ngai ndai kaw galaw da, ndai kaw mung mai yu i. Kai mu ra jang loi jawm hti rai na hpang wa ga. Dai re ai majaw, shi a ban sa ai de shang lu na ga sadi naw nga nga dingsa, anhte hta na langai ngai dai de hkoi n dep lu na hpe anhte myit tsang nga ga. Kaning rai nme law, shanhte hpe kabu gara shiga hkaw dan ai zawn, anhte hpe mung hkaw dan ma ni ai. Rai timung, dai na la ai mungga gaw na la ai ni hta kamsham ai hte n kayau gumhpawn ai majaw, shanhte a matu akyu n byin malu ai. Anhte kamsham saga ai ni chyawm gaw, dai ban sa ai de shang wa nga ga ai. Dai hte maren, nye a ban sa ai hta shanhte n shang lu na ma ai, ngu nna pawt bu ai hte ngai dagam we ai shi nga ai. Rai timung, ban sa ai gaw ginding aga ningnan lat yang, shi a magam bungli ni ngut ma ai kaw na rai nga sai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw sanit ya nhtoi e shi a magam bungli ni mahkra ngut ma nna ban sa nga ai, nga nna sanit ya nhtoi a lam shara mi hta tsun da nga ai. Bai ndai yang e, nye a ban sa ai hta shanhte n shang lu na ma ai, nga nna bai rawng nga ai. Ya, ndai daw kaba 4 tup ya ndai hti ai ndai daw hpe ma, daw kaba 4 hpe ma atsawm sha chye na na matu gaw, dai Hebre sara wa hku nna, anhte Hkristan asak hkrung lam hpe Htaw Israela ni a Egutu kaw na Hkanan de wa ai hkrun lam hte shingdaw na tsun dan nga ai ngu hpe chye na jang she, ya ndai kaw tsun ai hpe chye na na re ai, dai majaw ndai hpe kachyi mi shawng tsun dan mayu i. Dai ni kamsham ai ni asak hkrung lam ya anhte nga nga ai, ya ndai ten hpe Hebre sara wa hku na gaw, Hebre masha ni, Israela ni htaw Egutu mung kaw na, mayam kaw na lawt wa na, Hkanan mung de sa wa hkrun lam, nam mali kata na hkrun lam hkawm nga Israela ni a i ten hte wa shingdaw ai hku rai nga i. Dai ni anhte mung yubak a nsin Satan a lata kaw na gaw Karai Kasang anhte hpe hkye la sai, rai timung, sumsing lamu mungdan Karai Kasang hte rau hkrum tsup na htani htana ning ngai nga na mungdan de gaw rai n du shi re, ndai hkrun lam kaw rai taw nga ya ten hta. Ndai hte e, Israela ni nam mali kata kaw naw hkawm nga ndai hpe shingdaw na, sharin ya nga re ai. I, ya hte daw ba 3 kaw asan sha mu lu sai. Israela ni hpe Karai Kasang tsawra na Egutu mung kaw na hkye la ai Shalai wa poi, i, galaw sagu a sai hte e, nsi sha lawt wa sai, rai timung, nam mali kata kaw Karai Kasang hpe, i, gumlu gumlang rai na ga n madat ai marang e, law law wa, i, nam mali kata kaw shanhte asak htum mat ai Karai Kasang jaw da ga sadi mungdan de n shang lu ai, ndai hpe sadi jaw sai. I, Mawshe ga hpe n madat ai a marang e, ndai ni n shang lu ai lam anhte na lu sai. Ya ndai daw ba 4 hta mung, ndai hpe tsun ai hku rai nga i. Shi a ban sa ai de shang lu na ga sadi naw nga nga ding sa, nanhte hta na langai ngai dai de hkoi n dep lu na hpe, anhte myit tsang nga ga, ngu ai lachyum gaw, dai ni anhte kamsham ai ni matu Karai Kasang a ban sa ai ngu ai ga sadi mungdan rai n shang sha shi nga ga ai, dai ni anhte hkrun lam kaw naw rai nga ga ai. Dai majaw, anhte langai ngai dai de hkoi n dep lu na, i, Israela ni zawn rai nna hkrun lam kata kaw sha hten za mat ai ni n tai na matu, anhte mung dai hpe myit tsang ra nga ga ai, i, anhte mung dai hpe galoi mung maja ra nga ga ai ngu hpe tsun nga hku rai nga i. Hpa majaw ta nga shaloi gaw, kabu gara shiga hkye hkrang la lam hpe na la ai hte sha gaw, mahtai lu ai n re da, i, anhte na la ai mungga hpe kamsham ai hte hkap la nna, dai hte kayau gumhpawn la jang she, akyu byin. Tsun mayu gaw, Karai Kasang a maga galaw ai lam, anhte hkye hkrang la hkrum ai hta, mahkra Karai Kasang galaw ging ai daw, galaw ra ai daw, galaw mai ai daw, mahkra galaw sai. Rai timung, anhte shinggyim masha maga na mung kamsham ai hku na dai hpe hkap la na, dai daw mung naw ra nga ai. Dai majaw, anhte mung dai daw hpe galaw na matu, galoi mung dum ra ai, ngu hpe tsun ai. Dai majaw, Chyum laika hta gaw asan sha re da, Karai Kasang yawng hpe tsawra ai, yawng hpe hkye la mayu ai, rai timung, kamsham ai ni hpe sha shi lu hkye la ai, n kamsham ai ni hpe shi gade hkye la mayu timung, dai ni hpe n lu hkye la ai. Dai majaw, nanhte mungga na ga i, dai ni, Israela ni mung Egutu kaw na lawt wa mahkra gaw jet ai Israela rai sai ngu nna n lu tsun ai hku rai nga, lam kaw hten mat ai she law ai. Dai ni anhte kamsham ai ni mung, nawku jawng kaw sa nga ai ni, Hkristan ngu na mying gun nga ai ni yawng gaw, i, kaja wa kamsham sai ngu na tsun na matu, yak ai daw ni nga ai. Dai majaw, dai ni ndai lam ni hpe galoi mung anhte mung anhte jep yu rai na, asak hkrung ra ngu hpe shadum ai daw, shawng na daw, myit tsang ra lam ngu gaw, ndai hpe tsun nga re ai. I, ya ndai Israela ni gaw, shanhte a kaji kawa ni a mabyin kaw na galoi mung ndai nam mali kata kaw masha law law hten za mat ai hpe, ndai gaw shanhte a yu la na, shari yu la na, i, sharin la na lam law law re hku rai nga. Dai majaw, tara jahprang kaw mung, htaw Hkanan mung shang wa mahka mung, ndai hpe tsun ai, nanhte ji wa ni, nam mali kaw Karai Kasang hpe gumlang ai zawn, hkum gumlang mu, mu ai n re, Karai Kasang shanhte hpe Egutu kaw na lawt na ahkang kaw jaw tim, Hkanan mung shang na ahkang n jaw ngu, dai ni n madat ai majaw re, dai hpe shadum ai. Shakawn Kungdawn kaw mung, dai hpe wa tsun ai. Nang ga shaka ningnan du wa shaloi mung, dai nam mali kaw na, i, Israela ni hkye hkrang la ai hkrun lam hta hkawm nga chyalu re ai ni ga madat na hten za mat ai zawn, nanhte n byin u ga, sadi mu lu, sadi mu lu, sadi mu lu, i, ga shaka ningnan kaw mung dai hpe galoi mung tsun nga hku ra nga. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hpe yu yu shaloi gaw, anhte Hebre laika kaw e jawm yu shaloi gaw, ndai re i, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam, nam mali hkrun lam kaw hkawm nga ni hte bung nga ai. Hkawm hkawm rai jang, yak wa jang, kamsham ai ni hte n kamsham ai ni kaga ga rai wa hku rai nga i, ginhka lu wa, dan leng wa, mi kaw na kamsham ai myit jet rawng ai ni hte ajet n rawng ai ni, shi hkrai shi na jang gaw, asan rai na dan leng wa ai. Ngut na kamsham sai ni hpe mung, ndai hkrun lam kaw Karai Kasang hkye la sai rai timung, Karai Kasang a myit ra sharawng awng ai Karai Kasang a masha ngu ai kaning re ni re, kaning re ni tai ra ai ngu hpe bai sharin la i, formation, character formation, spiritual formation, Karai Kasang gaw mi gaw kaning re ni hpe rai rai woi la sai, hkye la sai rai tim, shi ra ai chyoi pra san seng ai asak hkrung lam, Israela hpe nga jang, amyu ting hpe shi a amyu shatai la hkrun lam rai nga ma li ai. Dai shi Karai Kasang ra ai hku na, i, sharin la, shading sharai la hpe n hkam ai ni, dai ni gaw, dai kaw hten za mat ai hpe mu lu ai. Dai majaw, nam mali hkrun lam ngu gaw, galoi mung mahkrum madup gaw, ndai Inglik hku gaw dual nature ngu ai, ndai nshan lahkawng maga rawng ai hku rai nga i, ndai maga mi hku gaw n kamsham ai ni matu gaw jeyang ai lam byin wa ai, kamsham ai ni matu gaw hkye la lam byin wa ai, i, hpang gara ai lam ntsin n lu rai timung, Karai Kasang mauhpa nlung kaw na ntsin jaw wa ai, lusha hpang gara ai lam byin ai timung, Karai Kasang mana hte bawm. Dai majaw, kamsham ai ni matu gaw makam shajat la ai hkrun lam kaba re hku rai nga ai timung, dan re makam shajat la, Karai Kasang a mauhpa bau maka lam law law byin ai kata gaw timung, Karai Kasang hpe n kamsham ai ni matu gaw hten za ai hkrun lam tai mat ai. Dai majaw, ndai hpe e, dai ni anhte kamsham ai ni hku na mung, ndai hpe tsang ra ai nga hku rai nga i, hkalup hkam la shaloi gaw, kam ai wa hte n kam ai wa, ngai mung kamsham sai law, ngai mung kamsham sai law nga, myit kraw kata gaw, kaja wa kamsham ai wa hte, kaja wa gaw n rawng timung, lam amyu myu majaw hkalup hkam ai wa, dai hkalup hkam ai shani gaw maren sha rai nga rai timung, na, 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 na rai wa shaloi gaw, kamsham ai wa hte n kamsham ai wa, i, sak hkrung lam gaw shi hkrai shi dan dawng wa ai, dan leng wa ai, ndai re i. Dai majaw, ndai gaw, hkye hkrang la lam lu na sum mat ai ngu ai ndai lachyum gaw n re, mi kaw na n kam ai wa gaw, n kam ai kumla hpe shi na jang, shi hkrai shi shapraw wa, mi shi yin la da gaw n-gup sha rai taw nga ngu hpe na jang paw wa hku rai nga i, shi hkrai shi dan dawng wa ai, ndai hpe tsun ai. Dai majaw gaw, ja hpe jep jen ai zawn rai na, anhte makam masham hpe Karai Kasang gaw jep jen la i, ndai hpe Karai Kasang ndai shi a mahkrun ndai mung nga ai, dai ni Yoba hpe kam nga ai, dinghpring nga ai wa hpe mung jep na jahtum ai gaw, kaja wa ndai wa ajet re ngu hpe shadan shadawng nna Karai Kasang chyeju bai. Dai majaw, nam mali hkrun lam ngu gaw, amyu myu jep jen ai lam hkrum ai hkrun lam re ngu hpe mu lu. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam gaw, ndai hpe asan ja chye na ra, dai ni ndai prosperity gospel ngu kamsham ai ni gaw, n mai machyi ai, yoga n mai kap ai, n mai matsan ai, n mai jam jau ai, zingri zingrat n mai hkrum ai, accident n mai byin ai ngu nna, ndai kamsham ai ngu sai kaw na gaw, Karai Kasang kashu kasha ni gaw, galoi mung kaja hkrai hkrai hkam sha nna, asak hkrung lam hta n yak ai hku hkawm ra ai, ngu ai ndai hku na sharin achyin ai ni gaw, na ra na zawn nga timung, anhte Hkristan sak hkrung lam gaw sumsing mungdan kaw wa du nga sai ni n re, nam mali kata kaw hkrun lam naw hkawm nga ni re ngu, ndai mungga hte gaw grai shai taw hku rai nga i. Dai ni ndai mungkan ga hta anhte gaw, htaw, Hkanan mung rai n du shi yang, anhte nam mali kata na hkrun lam gaw makam masham hta ngang ngang kang kang rai na, hkawm ra aten naw re, Tora de wa shang sha na aten, dai pyaw na aten gaw rai n rai shi ai, ngu ndai hte rai gaw, dai ni mi tsun ai i, ya kalang lang, anhte sara ni mung, hpung masha ni hpe n-gun jaw ai gaw nga gaw rai nga rai timung, kyu hpyi na hkawm ai ni galoi accident n byin ai, Karai Kasang a chyeju hpring ai ni galoi mung hpa n ra ngu nna tsun ai shaloi gaw, dai ni mayak manghkang byin wa jang, amyu myu ung ang wa taw ni nga. Rai timung, Hebre sara wa gaw dai hku n tsun ai, nanhte nam mali kaw hkawm nga Israela ni zawn re, nanhte makam masham hpe galoi mung n kanga mat hkra, i, n kataw mat hkra, makam hpe shangang ra ai, anhte gaw galoi mung, i, ban sa ai de n du lu ai ni n tai. Htaw, Hkanan mung de n lu shang sha mat ai Israela ni zawn n tai na matu galoi mung anhte gaw tsang let ndai hpe galoi mung shakut nga ra ai, i, dai ni, ndai hpe shawng nan nampat langai hku na gaw shawng daw hta ndai hpe shadum ai, i, dai majaw dai na de tawn dai daw kaba 4 hpe chye na na matu gaw, ndai grai ahkyak ai, ngu na sang lang dan mayu i. Dai majaw, kalang bai tsun ga nga, anhte myit tsang ai lam gaw hpa baw ta, mungkan ga na mayak amyu myu pru wa yang, kamsham ai myit n rawng ai ni dan dawng wa na hkrun lam hta hten za mat ai ni tai na, ndai gaw, i, grai tsang ra lam re i, dai gaw, anhte kamsham myit n rawng ai dan dawng wa na shing n rai, kamsham ai rai timung, mungkan ga i, mayak manghkang pyaw hpa ndai lam kaw n tawt lai lu na, Yesu Hkristu hpe n lata sha mungkan ga hpe lata kau, ndai gaw, anhte galoi mung maja ra lam re ai, ngu hpe, nampat langai i, ndai hpe shadum nga hku ra nga. Kai lahkawng ngu na daw hta gaw, rai n gaw, kamsham ai ni a ban sa na lam ngu, ban sa ai lam ngu, hpa baw wa rai ta ngu hpe, loi mi bai sang lang dan ai, Tora daw kaji 1 kaw na 5 kaw mung loi gaw tsun sai, rai tim, ndai kaw grau na tsun ai hku ra nga i. Dai rai nna, dai kabu gara shiga hpe shawng e na yu ai ni gaw, n madat n mara ai a majaw, dai ban sa ai de n shang lu ma ai rai timung, dai de shang lu ai ni nkau mi rai nga ma ai majaw, shawng de tsun ni ai hte maren, nanhte dai ni shi a nsen na myit yang gaw, nanhte a myit masin hpe hkum shaja myit nga nna, aten dai hte wa na la sayang, Dawi a n-gup hte dai ni ngu ai nhtoi hpe bai daw da wu ai. Kaning rai nme law, Yawshu gaw shanhte hpe ban sa shara jaw manu ai rai yang gaw, htawm hpang e nhtoi kaga a lam hpa tsun na nu ai n rai. Dai rai nna, Karai Kasang a amyu masha ni a matu mara laban ban sa ai nhtoi naw nga nga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw shi a magam bungli ngut ma nna ban sa nga ai zawn, shi a ban sa ai hta shang lu ai wa mung, tinang a amu bungli ngut mat nna ban sa lu nga ai. Ya, ndai gaw, dai ni shinggyim masha hpe Karai Kasang hpan ai shaloi gaw, anhte hpe nampat langai chyawm gaw, hpa baw ta nga shaloi gaw, Ningpawt Ninghpang daw ba 2 kaw, anhte daw ba 1, 2 kaw yu dat ai shaloi gaw, shinggyim masha hpe hpa majaw hpan a ta nga shaloi, shi hpan da ai mungkan ga, nga manga, tu matu, ru maru mahkra hpe shi gawng malai, i, ndai yawng hpe shi gawng malai up hkang na matu re ai, ngu hpe mu lu ai. Nang gaw shi a hpan da ai lam a ntsa e yu gawn lajang na, ndai hta up nga na matu re. Nambat lahkawng chyawm gaw, dai amu galaw na matu sha hpan ai n re ta, Karai Kasang a ban sa ai kaw shang sha lu na matu re ai. Dai majaw, dai ni anhte laban ngu hpe ndai hku chye na ra hku rai nga i. 1 ya kaw na 6 ya magam bungli galaw na laban shani gaw ban sa na, ngu ai lachyum hpe, Karai Kasang gaw langai, lahkawng, masum, mali, manga, kru nga na hpan da lam hpe ndai hku galaw gaw, shi lani mi kaw sha n lu hpan nna gaw n re ai i, anhte yawng chye ai. Kaja wa gaw, shi lani mi hte tim mahkra hpan lu rai nga, rai timung, shinggyim masha ni matu pattern, anhte hkan na matu shi kasi hkrang dai shachyaw da ya hku rai nga i. Dai majaw, langai, lahkawng, masum, mali, manga, kru hta magam bungli galaw na, 7 ya ngu na hta ban sa ai lam de anhte shang lu na, ngu ai, ndai rai nga i. Adam yan Ewa hpe ndai hpe hkan galaw na matu tsun ai, Israela ni hpe dai hku galaw na matu tsun ai. Dai majaw shinggyim masha gaw bungli chyu galaw nna, ndai myen ni n nga wan tahtwa matu i, dai chyu hkrung na matu gaw n re ai, shi a ban sa ai kaw ma anhte shang lawm lu na matu re ai, ngu hpe nang gaw asan sha mu lu ai. Rai timung, anhte yawng chye i, shi a ban sa ai kaw, Karai Kasang a ban sa ai lam hta shang lu ai ngu gaw, hpa baw rai wa ta? Adam yan Ewa gaw Karai Kasang a ga atsawm sha madat na lama hkrung yang, kaja wa shan lahkawng Karai Kasang hpan da ai lam ni hpe yu gawn lajang let, Karai Kasang a ban sa ai lam hpe hpring hpring hkam sha lu na ra nga. Nang Karai Kasang a ban sa ai lam ngu hpa baw ta nga chyawm, shi hpan tawn hpan da ai lam hpe, ya anhte ndai daw, ningpawt ninghpang daw ba lahkawng hpe e hti dat ai shaloi, Karai Kasang gaw laban nhtoi hta bungli ngut na dai hpe shachyoi shapra ai, dai shi hta shi ban sa ai, ngu ai shaloi gaw, Karai Kasang a ban sa ai gaw, grai ba sai re ngu hkring la ai, Inglik hku gaw rest nga timung, ndai anhte shinggyim masha ni bungli galaw ba na hkring sa ai n re ai hku ra nga i, Karai Kasang n ba ai, dai majaw shi kaja nga n hkring ra. Lachyum gaw shi hpan tawn hpan da ai lam hpe grai kaja sai, grai tsawm htap sai ngu nna, shi hpan tawn hpan da ai lam hpe yu na hkam sha nna, myit simsa lam, ndai ban sa ai lam, ndai hpe celebration, i, shi galaw mahkra gaw grai kaja ai ngu hpe shakawn shagrau lat, shi a lata amu hpe shi bai pyaw ai lam, i, ndai hta shi a galaw magam bungli hta shi pyaw ai lam, dai she re ai. I, dai ni anhte mung, kaja wa laban ngu hpe gara hku chye na ra, dan dai hku chye na ra hku na, 1 ya kaw na 6 ya shani du hkra, galaw magam bungli hta anhte a shinggyim masha ni galaw ai lam hta, mai kaja lam law law hpe galaw lu ai, i, ja gumhpraw tam la lu ai, kaja hku asak hkrung lu mahkra hpe sawn yu na, laban shani hta gaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai hte, Karai Kasang e na chyeju hta ngai ndai ram kaja magam bungli hpe ngai n hkaw n tai tim, galaw lu sai law, ngu nna Karai Kasang kaw chyeju shakawn let ban sa ai lam, ndai rai nga i, dai ni ban sa ngu lachyum gaw, dai na celebration i, ndai re wa hkring sa la, n-gun ban la, dai sha n re hku rai. Dai majaw, Adam yan Ewa hpe Karai Kasang shalawm mayu gaw, dai zawn zawn Karai Kasang a mauhpa magam bungli hta hkum tsup ai shi a hpan da lam hta yu kabu nna, dai na akyu ara hpe hkam sha nna, dai kaw shang lawm na hpe ra ai. Rai timung, anhte chye ai, Adam yan Ewa dai galaw lu na matu, ban sa ai de shang lu na matu gaw, Karai Kasang gaw shan lahkawng hpe hkum sha ngu namsi hpe n sha yang chyu sha, dai ban sa ai de shan lahkawng shang sha lu ai. Dai namsi hpe sha dat ai shani kaw na gaw ban sa ai lam shan lahkawng n hkam sha lu sai. Dai majaw, n madat n mara ai marang e, sak hkrung ladaw mahkra hta hkyi si ba si, salu salat hte rai nna, magam bungli galaw ai, maga mahtang grau pu ba ai, hkyi si ba si maga de mahtang rai mat sai. Dai majaw, n madat n mara ni gaw Karai Kasang a ban sa ai de n shang sha lu ai, ngu gaw, Adam yan Ewa prat kaw na asan sha rai nga sai. Tang gaw, Adam hpe e Karai Kasang gaw ga hpe dagam dat ai majaw, tsing tu wa sai. Dai majaw, shi galaw ra gaw, i, hkai n mai hpe kaba hkra, kaja hkra sha galaw ra n rai mat sai, tsing mung baw ra mat sai, i, bungli shajan ni grai law na, hkyi si ba si de rai mat sai. Ndai gaw, jahtum e Israela amyu hku gaw, Egutu mung kaw e mayam yam nna galaw daram n lu sha, htaw mayam madu ni a matu she galaw ya, tinang galaw ai daram, tinang lata amu hpe n lu sha ai de du mat ai. Dai gaw ndai Adam yan Ewa yubak galaw majaw, tsing shatut ya hkrum ai, ning rai nna, hkyi si ba si hte asak hkrung ra ai, ndai gaw Egutu mung kaw Israela ni, i, mayam tai let, hkrap ngu hkrap ngoi rai, shat sha rai na asak hkrung ra, dai hte maren sha rai. Dai majaw Karai Kasang gaw, dai ning re ai prat kaw na nanhte hpe htaw, nga chyu lagat ntsin lu ai, Hkanan mung de woi wa na ban sa lu na, nanhte dai gaw kaja wa i, 6 ning galaw jang, 7 ning ngu ai shaning gaw, pyi n galaw ra ban sa lu ai i, lamu ga mung ham da hkra hkra rai na, Karai Kasang ndai hku chyeju lu ai i, tinang galaw lata amu tinang sha lu ai ning re hta, Karai Kasang a ban sa de shang sha lu na, ngu ai ga si jaw. Rai tim, dai gaw madat mara ni gaw n lu shang sha ai. Dai rai nga i. Dai hte maren, dai ni anhte kamsham ai ni gaw, hpa baw bai rai, dai ni ndai mungkan ga gaw, anhte sak hkrung ai gaw, htaw sumsing lamu mungdan hte shingdaw dat jang gaw, ndai gaw bungli galaw sha hte bung ai hku rai. Tim lani mi ban sa ngu sumsing lamu mungdan hta myi prwi n nga, hkyi si ba si ngu n nga, hkrap ngu hkrap ngoi n nga, si hkrung si htan, hpa mung n nga, hkum tsup kup ai Karai Kasang ban sa ai de shang sha lu na ngu ga sadi mung naw lu ai. Ndai ni hpe, ndai Hebre sara wa gaw, htaw Adam nan Ewa prat kaw na, Israela ni Egutu mayam Hkanan mung de shang wa hkrun lam, dai ni anhte kamsham ai ni mung ya ten hta gaw, ndai mungkan ga gaw Satan hte naw kashun sha ra i, mi tsun ai, tinang jaw ai galaw tim jaw ai hku n byin, n jaw ai ni mahtang, n tara ni mahtang, lu su nga mu nga mai, i, laika lagu yu ni san poi awng na, ding ding man man hpye ni n awng, i, masu ai ni lawt na, n masu ai ni rim hkrum re, ning re mungkan kaw anhte naw nga nga ai hpe, ndai hkrun lam kata, hkrun lam kaw naw rai taw nga ai, htaw ban sa ai de gaw rai n du shi ai, ngu hpe, anhte hpe mung dai ga shadawn jaw let ai, sang lang dan nga hku rai nga. Dai majaw, ndai hpe chye na ra hku rai nga i. Ya ning nga shaloi gaw, nkau mi gaw, ataw dai Israela hpe tsun ai ban sa ai lam gaw, moi kaw na laban ngu lachyum gaw ngut mat sai n re ni, Israela ni mung Hkanan mung du mat sai n re ni taw, ya dai Hkanan mung a lam hpa naw tsun taw ta nga shaloi, Hebre sara wa gaw, n re, Karai Kasang a amyu masha ni a matu mara laban ban sa nhtoi gaw naw nga nga ai, ngu gaw, dai ni anhte hpe ndai mungkan ga na Hkanan mung dai sha n re, ndai mungkan ga gaw lani mi dai kru ya galaw na lani mi hkring la, dai laban sha, dai gaw ga shadawn example sha naw re, gaja wa ban sa lu gaw, lani mi Karai Kasang shi a amyu ni, shi hpe kamsham ai ni hpe gaja wa nan myi prwi n nga, hkyi si ba si n nga, dai de ban sa na nhtoi gaw, htaw shawng de anhte hpe a la nga ai she re ai. Ndai gaw, dai ni anhte kamsham ai ni, ndai mungkan ga kaw na asak hkrung lam hpe sha myit na htaw, Hkanan mung dai ni anhte ban sa lu na ngu, sumsing Hkanan hpe malap kau ai shaloi gaw, anhte sak hkrung lam gaw, Esaw zawn rai na, i, kawsi hpang gara jang, hpa hpe mung n myit ai sha, shapre kawk mi a matu mahkra dut sha kau ai asak hkrung lam de, kayin wa hku rai nga. Dai majaw, ndai hpe Hebre sara wa gaw, anhte matu ban sa ai laban nhtoi ngu htaw shawng de naw re, dai hkring sa la na, ban sa na gaw shawng kaw she naw re, anhte hkrun lam kaw shaw naw re, dai majaw, kamsham ai ni ban sa ai lam ndai re. Karai Kasang a matu chyawm gaw, ya, Tora mi daw kaji 1 kaw na 5 kaw lawm sai i, Karai Kasang gaw sanit ya nhtoi e shi a magam bungli ni mahkra ngut ma nna ban sa nga ai. Karai Kasang chyawm gaw shi hpan da bungli mahkra ngut, shi ban sa nga, shi bungli ngut mat sai. Dai ni anhte shayak la gaw, shi gaw hpan da lam ngut nna, ban sa ai lam hpe shang sha na matu anhte hpe galaw da ai tim, anhte madat mara majaw, dai ban sa ai de du na wa grai na na hkye la bungli galaw, aning rai na ban sa ai de n du lu shi ai, n shang sha lu gaw, Karai Kasang n galaw majaw n re, Karai Kasang shangut da sai tim, anhte mahtang madat mara majaw, ndai hku byin ai re. Israela hpe grai lawan ai hku Hkanan mung shang sha woi mai nga timung, madat mara marang e hpa n na ai i, kaw ai 40 ning tup daw yin hkawm ra, ndai re ngu hpe ndai kaw sang lang dan ai lam rai nga ai i. Dai majaw nang kaw hpan da ai magam bungli hte ban sa ai ngu, ndai anhte yawng dai ni mungkan ga kaw kadai mung hkring sa ai, ban sa lu ai, htaw shingra hpe yu na pyaw ai, mungkan ga hpe yu na pyaw lu ai aten, dai hpe la rai nga i, Karai Kasang dai hpe la ai, tim ya ten hta gaw, Dai ten gaw rai n rai shi, kachyi mi gaw hkam sha lu ai, kamsham ai ni matu gaw, rai timung, hpring tsup hkra gaw, shawng de naw re ngu hpe, rai kamsham ai ni ban sa ai lam hpe, ndai hku. Dai majaw, ban sa ai, Karai Kasang a ban sa ai hta shang lu ai ngu shaloi gaw, dai ni daw chyen sha n re da, magam bungli yawng ngut mat ai i, Karai Kasang laban shi hpa n galaw sai zawn, anhte mung hkumhkrang a hkring sa la ai, hki si ba si lam ni mahkra hkoi mat na, myit masin a ban sa ai, myit hkyi lit di lam kaw na lawt lu, wenyi ban sa, yubak mara kaw na tsep kawp lawt lu ai shani gaw, Karai Kasang a ban sa lam ngu gaw, dai re ai. Kai, nambat masum ngu na hta gaw, dai majaw, shakut ra ai lam hpe bai tsun ai i, daw kaji 11 kaw na 13 hta. Dai re ai majaw, kadai wa mung n madat n mara ai a ningli hkan nna, kataw kadawng n rai u ga, dai ban sa ai de shang lu hkra, anhte shakut shaja nga ga. Kaning rai nme law, Karai Kasang a mungga gaw ahkrung nga ai hte alet nga ai rai nna, nshan lahkawng maga dai ai hpa baw ntawng nhtu hta mung grau dai ai hte, myit masin hte wenyi hpe mung, nra hkrit hkraw hte lasui hpe mung, dinghkren ginhka chye nna, kraw lawang na myit mamyit hte maw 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 ai hku hpe jeyang hparan ya lu ai. Shi a man e n dan n leng ai hpan da ai arai langai mi mung n nga, yawng mayawng gaw shi myi a man e dan leng nga ai hte, asan brang lang rai nga ai rai nna, anhte shi a man e jahpan dan lu na ga ai. Dai majaw, dai ni shinggyim masha a asak hkrung lam hta, anhte makoi magap da lam law law mai ai hku rai nga. I, gade n hkru ai wa mung, shi n hkru lam hpe makoi da lu ai. I, anhte madu wa madu jan mung, i, n tsun dan ai sha ip da hkra mai ai. Kadai hpe mung mai ip da, rai timung, nang gaw Karai Kasang a man e gaw nang hpa n mai ip da, na a mara, na a yubak, nang lagu galaw mahkra gaw dan dan leng leng sha re, Karai Kasang a man gaw asan brang lang sha re. Dai majaw, dai ni, ndai mungkan ga gaw naw, aten naw nga nga yang, sharai ra lam, shading ra lam, mahkra hpe sharai na gaw ya nan rai nga i, Karai Kasang a mungga gaw ahkrung nga, alet nga, nshan lahkawng maga dai ai ntawng nhtu hpa baw hte mung i, anhte myit masin re mahkra hpe dinghkren nna ginhka chye re. Dai majaw nang gaw hpa baw tsun nga ta? E, n madat n mara ai ningli hkan nna kataw ai ni zawn n byin u ga, anhte ban sa ai de shang lu hkra shakut, gara hku shakut na ta? Mungga hpe hti hka ja na, dai mungga hku na shading sharai na asak hkrung lam hpe Karai Kasang a man e, shinggyim masha a man e sha n re, Karai Kasang a man e, anhte gaw san seng chyoi pra asak hkrung lam hpe gaw gap ga, shakut ga. Dai majaw, kalang lang, anhte kamsham ai ni hku na mung, Karai Kasang hpe, Yesu hpe kamsham sai she re mi, hpa baw wa, chyum mungga mung, nau gaw n chye ra sai gaw, dai ram ram gaw, i, hpungtau gaw n rai, sara gaw n rai ngu na tsun rai timung, mungga sharin ai gaw manang wa hpe hkaw na matu gaw n rai nga i, mungga sharin ai ngu, tinang a asak hkrung lam hpe Karai Kasang ra ai hku gaw rai nga kun ngu hpe tinang tinang jep la na matu re ai. Ndai gaw, anhte kalang lang mungga n chye jang gaw, tinang tinang jaw dum ai, tinang tinang ndai hku rai sam ai ngu nna tinang tak la she re, rai timung, jaw n jaw gaw, na manang wa kaga ni jep ya gaw, shanhte mu ai daram tsun ai she re, na kraw kata gaw shanhte n mu ai. I, kraw kata hpa baw rawng ai ngu gaw Karai Kasang chye ai. Dai hpe kalang lang Karai Kasang chye ai ngu timung, anhte tatut hta e mu lu hkra gaw, nye asak hkrung lam hte mungga hte kai ai kun ngu hpe galoi mung shingdaw yu na hkrung jang, dai rai nga, Karai Kasang gaw hpa baw ra ai n ra ngu hpe shi mungga hta adan aleng tsun da ai re ai majaw, shi mai jeyang ai re. Dai ni anhte asuya langai mi gaw, ndai mungdan kaw nga shaloi, ndai gaw tara re, ndai hpe tawt lai hte gaw, tara hpe tawt lai re ngu, shi a law nga majaw mai up hkang ai re i. Dai hpe kadai n chye, kadai mung n chye jang gaw, nang shut ai ngu n mai sa tsun ai la. Dai zawn zawn rai nga, Karai Kasang shi hpa baw ra ai, hpa baw n ra hpe, chyum mungga gaw mahkra ka da majaw, lani mi Karai Kasang gaw anhte hpe kaga hte jeyang na n re, shi mungga hte jeyang na she re, ndai hku jeyang na she re, i, Karai Kasang kaga pedan lang na jeyang na n re, ndai mungga, nanhte hpe ngai hpa baw ra yawng tsun dan da sai, ndai hku jeyang na re. Dai majaw shakut ra lam gaw mungga hte bung pre ai mungga hpe anhte a matu pe dan shatai, anhte a myit masin wenyi mahkra hpe kashin shangun nna, dai mungga hte shatsawm nna, galoi mung Karai Kasang ra ai asak hkrung lam hpe gaw gap nga na, ndai re i, anhte hkye hkrang la lu hkra ndai hku shakut la na hpe tsun ai n re. Ndai gaw hpaw ta nga shaloi gaw, ngai gaw kaja wa Yesu Hkristu hpe kamsham ai wa langai re ngu nna, na hkum nang n hkalem kau na matu, Yaku laika hta tsun ai, magam bungli n lawm ai makam masham n tai na matu gaw, ndai kaja wa anhte shi hte shi galaw wa ra lam re ai. Ndai n kam galaw, kamsham ai gaw nga na hpa magam bungli mung n kam galaw, mungga hte mung n kam hkrung ai nga jang gaw, dai wa makam masham gaw chyit si re, chyit si nga jang gaw, dai baw makam masham shi hpe n hkye la lu ai ngu nna asan sha a tsun nga ai. Dai majaw shakut ra lam gaw ndai lam hpe re ai. I, ndai gaw anhte asak hkrung nga ten hta, dai ni Hkristan ni asak hkrung nga ten hta gaw, tinang a dinghku hpe bau na, tinang kan hpe bau na, i, Karai Kasang a sasta magam bungli shakut na, manang ni hpe kabu gara shiga, dai ni yawng ahkyak ai. Rai tim, tinang hkum, tinang shading sharai mungga hte grau bung pre ai hku na, gaw gap na, dai kaw na hpang ra hku rai, dai kaw na hpang ra, dai lawm ra, dai n lawm jang gaw, kaga gaw atu rai wa hku rai nga i, n jet wa. Dai majaw ndai daw kaji 11 kaw na 13 hta gaw, anhte shakut shaja nga ga, ya, ndai Hebre sara wa gaw, nanhte shakut mu nga n tsun ai, anhte, ngai mung lawm ai da, ngai mung dai kaw, dai majaw, ndai kaw, hpungtau law, sara law, kadai mung, ndai kaw yawng, anhte kamsham ai ni yawng, ndai kaw galaw nga ra ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga gaw anhte a sak hkrung lam hpe, kaja wa nang kamsham ai gaw teng teng re n re ngu hpe, shadan shadawng na matu, mungga jam na hpe yu na asak hkrung ra ai ngu hpe tsun nga i. Ga jahtum na gaw, daw kaji 14 kaw na 16 hta, dai rai nna, sumsing lamu de hkrang shang wa sai hkinjawng agyi kaba ngu ai Karai Kasang a Kasha Yesu gaw anhte lu ga ai majaw, anhte yin la nawku htung hta maju jung nga ga, kaning rai nme law, anhte a gawng kya ai lam hpe matsan n chye dum ai hkinjawng agyi wa anhte lu ga ai n rai. Lam shagu hta anhte zawn gunglau hkrum yu timung, yubak mara n kap ai hkinjawng agyi wa she lu ga ai. Dai rai nna, matsan dum ai hkam la lu na hte, kyin dut ai aten e shadaw shalan ai chyeju mu lu hkra, chyeju tingnyang man de anhte nden ja ai myit hte sit shang wa ga. Ndai gaw, mi tara grai hkan ra ngu jang, ga shara e ngai gaw mungga hte nhtan shai ai hku grai hkrung kau sai law, i, nye sak hkrung lam n di n da re, nye myit masin mung n san n seng re gaw, kaning wa di na kun nga shaloi, ndai hpe tsun ai hku rai. E, hkum tsang, hkum tsang. Dai ni anhte a Madu Yesu Hkristu ngu gaw, wudang ntsa si hkam ai hte shi bungli ngut, hkye hkrang la magam bungli ngut sai, ya gaw nanhte hkrai nanhte nga taw manu, nanhte hkrai nanhte shakut la mu, ngu nna anhte hpe kabai da ai hkinjawng agyi n re ai. Shi gaw sumsing lamu kaw htaw Karai Kasang a hkra maga kaw wa dung nga ai da. Rai timung, anhte gawng kya ai lam hpe asan sha chye, anhte agung alau hkrum ai zawn, shi mung hkrum ga ai, anhte hte shai gaw, shi gaw yubak n galaw ai agung alau mahkra hpe tawt lai na nga taw i, chyoi pra wa re. Rai timung, shi, dai ni Karai Kasang a hkra maga kaw dung nna hpa baw galaw nga ta? Anhte kamsham ai ni matu mara akyu hpyi htinglu htinglai ya wa re ai. Roma laika daw ba 8 daw ji 34 hta. Ndai gaw, dai ni anhte Yesu hpe kamsham ai ni matu myit pyaw hpa gaw ndai re. Nang grai chyoi pra nna, nang mungga grai lu hkan nna, nang gumrawng lu ai n re. Ngai n ging dan timung, ngai Yesu hpe kamsham ai marang e, ngai mungga hpe hkan shakut ai marang e, n hkum tsup tim, nye malai htaw kaw ngai shut ai yubak mara hpe Yesu Hkristu kaw ngai hpyi nem tawngban jang, Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang hpe htinglu htinglai hpyi nem tawngban ya nga ai, ngu ndai gaw, anhte myit mu myit hkut na lam i, ndai she rai nga ai. Dai majaw, anhte hpe grai matsan chye dum ai hkinjawng agyi kaba she anhte lu ga ai. Dai majaw gaw, yubak lu ai wa wa rit, nang she kamsham ai myit hte wa jang, hpa n tsang ra i, anhte matsan dum ai lam hkam la lu na matu, anhte kataw katan kyin dut ai ahkying ten hta shadaw shalan ai chyeju lu la na matu, dai shi a chyeju tingnyang anhte hkam la da ai makam masham, Yesu Hkristu a man hta i, dai kaw maju jung nga ga, ndai gaw anhte a i, myit mu myit hkut lam re ai. Ndai hpe e, matut na kahtap tsun ai hku rai nga, dai ni, Mawshe hte Yesu Hkristu a i, bung ai lam gaw, Mawshe mung Karai Kasang kaw na tara kanu 10 hpe la wa, Israela ni dai tara kanu 10 hpe n lu hkan ai. Israela ni gumlang ai, htaw hpara chye naw ai, kadai sha bai tawngban ya ta? Mawshe hpe gumlu gumlang nga na, Mawshe hpe gumlang ai Israela amyu masha ni matu kyu kadai hpyi ya ta? Mawshe sha bai htinglu htinglai ya ai. E, Karai Kasang e, ndai na amyu, ndai ni hpe naw she matsan dum rit law, aw, nga nna, Mawshe sha bai kyu hpyi nna htinglu htinglai ya ya re hku. Ndai gaw dai ni anhte a matu, Yesu Hkristu mung anhte a yubak mara a matu mung wudang ntsa e si hkam ya sai. Anhte hpe mungga chye na, mungga hte maren asak lu hkrung na, Chyoi pra Wenyi mung shangun dat ya sai. Dai kaw hkrung shakut timung, anhte naw kataw katan byin wa na re ai majaw, n hkum tsup ai re ai majaw, hpyi nem tawngban na matu jin jin, anhte hpyi ai akyu hpyi lam mahkra hpe Karai Kasang kaw bai kalang bai shana ya i. Ndai zawn rai na, anhte a malai, galoi mung htinglu htinglai ya taw nga, hkinjawng agyi kaba anhte lu ga ai. Dai majaw, ning re ai Madu Yesu Hkristu hpe anhte hkye la Madu hpe lu ga re ai majaw gaw, anhte yin la da sai makam masham hta maju jung nga saga, kaga de wa mi gaw, n myit saga, ndai hta grau hkrak ai gara kaw mung n nga sai. Ndai nan anhte matu hkrak la sai, kaja la sai, Yesu Hkristu hta lai gaw, hpa mung n nga sai. Dai majaw, Yesu Hkristu hta anhte manoi nga jang, lani mi Karai Kasang anhte a matu tawn da ya ban sa ai lam gaw anhte shang sha lu na re. Majoi mi atang ahpa nga nna, Yesu Hkristu si hkam sai majaw, ngai gaw kam ai hku nga nna, ngu nna brang lang na nga hkawm ai dai asak hkrung lam gaw, Hkanan mung de n shang lu na baw, ban sa de n shang lu na baw, asak hkrung lam she re ai. Dai hpe Israela ni gaw nam mali kata gaw asan sha anhte sharin la na matu sakse madun nga masai. Dai majaw, dai lam ni hpe myit dum rai na, anhte gaw Hkristan asak hkrung lam hpe ndai hku na gaw gap ga, ndai nam mali kata kaw hkawm nga ai asak hkrung lam ngu hpe anhte kalang bai myit dum nna, anhte asak hkrung lam hta, maga mi hta gaw myit tsang let, shakut let, anhte hkawm sa ga shani shagu, maga mi hta gaw myit Yesu Hkristu a hkye la ai lam hta hpa ung ang ai lam n nga sha, dai kaw kabye na anhte gaw myit mu myit hkut de hkawm sa ga, ngu ndai lahkawng maga ndai jaw ra hku rai nga i, anhte myit tsang ai lam gaw, hkye hkrang la ai lam, ngai Yesu hpe kaja wa kam sai wa, hkye hkrang la bai sum na kun, ngu dai tsang ai dai n re. E, ngai Yesu hpe kam ai ngu wa, ngai masu ai re ai kun, kaja wa re ai kun, nye hkum ngai jep yu na dai gaw, galoi mung, i, tinang hkum tinang n hkalem ai, jet ai makam rawng ai wa re ngu hpe, tinang tinang galoi mung jep yu nga ra lam gaw, ndai she re. Dai majaw, ndai makam masham hta matut na anhte hkawm sa wa ga, ngu na i, Hebre daw ba 4 hpe sharin ai lam hpe, ndai gaw, hpungdim ai hku rai sai, grai chyeju kaba sai.